Nurse porina hwnkhe rang kisisa baino tabuk Tripura o norok pori manai. Obo location khe Bishalgarh Shekarkot Uttom Chongmani o. Norok borti wngna hwnkha hwnkhe o number contact khlai di. Borti do ebong tabuk choliwi tongkha. Norokni 12 pass bai madhyamik certificate tubkha hwnkhe nangnai. Sudu borti wngphuru simi kisisa rang nangnai. Tai 3 bosorni bagwi hwnkhe norok tei kunu rwna nangya. Norok thana phaina bagwi bus mannai, hostel o bo nokno bus bai tonnai. Hostel ni nokno college o tubuphuru, aphuru bo norokno bus bai tubunai. Tin bela norok ma chanai, computer mannai, boi mannai, wifi mannai, joto facility pura mannai, practical ma khainai. Obo wngkha borokni college gate. College ni bumung khe Raj Rajeshwari Institute of Nursing Science. Khe tabuk bisingo norokno pura details khe phunukgwn. Omo khe bong college. Bong college hwnkhe omo khe nuknai. Omo khe bong office. Norok chamung free mannai, bus mannai, omo khe bongni college gate, hostel bo mannai, wifi mannai, computer mannai, library mannai, boi mannai, joto facility oro available tong.